Konsam alamdon along clause 2.3 aphuthak khangkhesi KSA pen kachesong asai kedeng. Inghoi kep khei do-an aphan kepek aphuthak khangkhesi Paklongkam along APHLC asong atum methengtom pen kachesong. Bogijan Forest asaikhi atum kanghu athengpi kenepdunlong. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Chiti niphai phli arni kachetok alamdon clause 2.3 along kejongpon KAAC kilik along inghoi kep abangke khei do-an aphan kangpu pidang along non malom Karbi Anglong arlo hangjo hanghaisi thekpon longbomlo. Lasonsi pini lethot ta Dongkamukam rongsopi along KSA atum armu chejengponsi clause 2.3 aphuthak kekhamkhe chepaklangpon. Kedamtang Chiti niphai phli arni song throk hele ke-ot asong state sorkar lapen central sorkar atum angbong lamdon chetokdet pen pini arni anta Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong district hini along hangjo hanghaisi nangdobomlang. Ahok, labangso alamdon kachetok along jasemet clause 2.3 along kejongpon KAAC kilik ahut inghoi kep abangke khei do-an aphan tovar kethopon kedokok ajoksi Karbi Anglong arlo kedo-an hamphang asong atum pen kekhamkhe asai dengponlo. Lasonsi pini lethot ta West Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi pen Karbi Anglong Volongkom Aji rongsopi along bangso clause 2.3 aphuthak khamkhesi kachesong padopon. Long live! We want justice! Justice! We want justice! Justice! We want justice! KSA long live! Long live! Long live! Struggles long live! Long live! Long live! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! KSA zindabad! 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 KSA! KSA long live! Long live! Long live! Down, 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 down! 2.3 go back! Go back! Go back! 2.3 go back! Go back! Go back! 2.3 batil karo! Batil karo! Batil karo! 2.3 batil karo! Batil karo! Batil karo! 2.3 batil karo! Batil karo! Batil karo! KSA long live! Long live! Long live! KSA go back! Go back! Go back! KSA down, down! Down, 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 down! KSA down, down! Down, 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 down! 2.3 go back! Go back! Go back! 2.3 go back! Go back! Go back! 2.3 down, down! Down, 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 down! Bangso kachesong along KSA maiphu Samson Teron pen kaningjepon ateng ke, song throk asong atum monsam alamdon kachetokdam along Central Sorkar atum abidi kanglim pen clause 2.3 along ketokpon abangke Karbi akhei mate inglong aso aphan kemesen alam kali. Lasi bangso clause 2.3 abangke pachunpon longle pusi ningjepon. Pen Central Government atum ladak bidi kanglim pen nangkeklemdun hala lamdon kachetok along clause 2.3 labangso clause along bang isi Karbi Anglong mate Sixth Schedule area aphan isi kanahok kethan labangso alam nangketokdun dak dokok. Laso aphuthak apot nelitum pen sitame Karbi Lo Charli Asong pen sitame itum kroi thekthe lapen kroi un-e komantu ne sitame labangso clause bang pa-implement longle, labangke itum Karbi Lo Charli Asong pila budak nelitum Dongkamukam ahavar along pensi nelitum vaidak pen nelitum pen sitame pachinidunlo lapen labangso aphuthak abang prapjin pen alanglitum sitame laso clause abangke alangtum pen kapeprai daji aphansi nelitum ahin pen sodak pen pachinilo. Lasi detpi kacharipon asorkar pen danglok Assam sorkar KAAC kacharipon atum prapjin pen clause 2.3 abang chepakengpon serak nangji. Kali lipute nelitum democratic aron ateng pen sodak nangchesongji. Laso kachesongpon along kopine kanahok dokok lipute Central Sorkar kacharipon, Assam Sorkar kacharipon, KAAC kacharipon atumsi adai che-en nangji pusi KSA maiphu Samson Teron pen pherangke atum athengno nangpachinidun. Men aphan itum sodak pen pachinilo, nanglitum apor kedo ahut laso alam chepakengnon, kali pulotangte Karbi Lo Charli Asong pen nelitum nanglitum aphan democratic aron pen itum nangchesong, ingtangkring pen nangchesongji, labangso kachesong along jongsi konatne konatne pen kanahok dokok pote, Government of Assam, Government of India, lapen Karbi Anglong Autonomous Council Authority atum adai che-enji pusi itum Karbi Lo Charli Asong atum pen dak pen pachinidaklo. Halapu Volongkom Aji along kachesongpon ahut CEC rap kongchunbang Ajoy Rongchehon pen kaningjepon ke labangso a-clause 2.3 paprai nangji. Jongsi paprai pre pulote kevangjilang arni soluk sodak kachesong tame padoji. Lapen labangso kachesong along jongsi kasiksak dokok pulote sorkar atumsi adai che-en nangji pusi ningjepon. Kosonlo, jongsi implement detji pulo tangte nelitum ke non ke arleng kom som lang nangtum tame theklongji. Mo pulo tangte netum along tin masi netum ke kaike tame soluk sodak kachesong padoji. Jongsi halaso mo soluk sodak along kopine katora kasiksak dokoklo pulo tangte lake government atum masi adai che nangji. Athema lake netum chedonde lapen netum democratic way pensi kaike tame kachesong abang ke dengponji. Lasi laso apot abang netum Karbi Lo Charli Asong abang pen abang netum asta ba chedonde lapen netum ke kopine kasiksak ba implement nangji pulo netum kevangji lang arni asuri suri amonit pensi netum chesong. Dongkamukam pen Vicky Bey lapen Volongkom Aji pen Wilson Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 14 arni Volongkom Aji Irrigation IB along Karbi Students Union asong atum ansose jakong kachepangtang lapen aro arim kachepangchoponji aphan pura KSU Volongkom Aji aru keseng amei padopon. Bangso amei adap porphai 10 pen pangchengponsi Sanjoy Phangcho pensi mei chariponlo. Lapen mei along aluhi aman pen KSU CEC ameiphu Rustom Rongphar, KSU CEC kongchunbang Jirsong Taro, dihin chunbang Longkiri Tisso, KSU meiphu barim Sar-im Tokbi pen danglok penang an KSU klembang atum chetongdun. Bangso amei along penang an KSU asong aphuthak chethan chimum padoponsi KSU Volongkom Aji aru sengponlo. KSU Volongkom Aji aru kelang chariponji aphan pura Sanjoy Phangcho aphan meiphu, Tenzing Ingti aphan dun meiphu, Philipson Hanse aphan kongchunbang, Jogot Tisso aphan rapchunbang lapen ke-ongdung klembangphu bangphi atum aphan arpu pekponthu. Bangso ahut KSU ameiphu Rustom Rongphar pen pherangke athengno kaningjepon ateng ke Karbi Anglong along CAB lapen HS asatlang ke-undun atum do-an aphan admission kapalong-etji aphansi KAAC CEM Tuliram Ronghang pen chingki chethanpon longlo. Lasi kedo-an atum ta admission abang ke long-etpo pusi ningjepon. Nanglitum ahin pining abang ke matric pass percentage abang ke do-o aphai bat oson si theklong lasi. Admission kelong na chance abang ke kom-o, adhok along non het jong la Volongkom Aji Rukasen College along pusitame ke-ongdung atum ke admission kelong-un-e atum si do pu laso. Lasi admission palong-etji aphan laso aphuthak nanglitum kopine sai kedengpon do ma nanglitum KSU asong ahin pen? Do lake, parnisi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council kachinghon nai CEM Tuliram Ronghang sir aphan sitame nelitum memorandum pidamlo, lapen kaprek kaprek professor sitame nangchingvailo, hor sitame nangchechakdunlo je, the pining ke la Karbi student atum sitame Karbi Anglong pen sitame penang an mane admission mane kepass admission kelongji aphan tame siksak adolo. Lasi laso apot nelitum chingvai pen jongsi admission kelongle atum an sitame admission longlapji. Lasi hor sot sitame nelitum chingvai hor sitame CEM sir abang alangli Education Minister Ranoj Pegu sir aphan sitame alangli hor phone calls pen chingvailo je palonglapji pusi alanglitum ta nangchechakdunlo. Lasi kelongle atum an sitame non asapso admission kadu, pilo kasiksak dokok sitame matha nangne, admission longlapji lapen kelongle atum an sitame evening shift atum sitame padoponkokpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame nangchechakdunlo. Volongkom Aji pen Wilson Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 14 arni kangsam porphai 6 malom Mahamaya constituency keparlo Paklongkam along All Party Hills Leaders Conference Mahamaya Constituency Committee atum chepatirpiponsi monsam alamdon along inghoi kep ke ST kalidet atum aphan ta kili kachedandun longji aphan jakong kethopon aphuthak khamkhesi methengtom otkrai armu kachejeng pen kachesong asai kedengpon. APHLC Mahamaya Constituency Committee atum chepatirpiponsi non hetjong Team Karbi Anglong atum kejapon song throk hele ke-ot asong lapen Assam Sorkar, Central Sorkar atum angbong Delhi kimi along kachetok monsam alamdon along inghoi kep abangke khei do-an aphan tovar kethopipon ter aphuthak ning kangsamsi chepaklangpon. Bangso ajok Paklongkam Rupjili aklam pen Nujok Thepi Habe Kro arong an kilometer 6 sose ajak methengtom otkrai pen armu chejengponsi bangso alamdon che-en thunangji pura kehang taram padopon. Karbi Anglong lake Sixth Schedule alongri pinak apotsi kedo-an anghoi sitame ST atum ansi kilik kethurdunji ajakong longchot nangji. Ilitum akhei atumsi kaprek kaprek alongri along kilik kethurdunji aphan ajakong amatsi longle. Dak ilitum alongri along ke kedamtang KAAC kilik ahut sitame ST kalidet atum aphan ta MAC kipipondet puta ning kangsamsi chepaklangpon. Bangso kejapon ke lake monsam pu amen pensi alanglitum japon iklo. Halaso monsam kejapon ke non abangke ilitum Karbi arat aphan monsam kali, monduk pusi hok dam nangkokpo. Athe kopi pusi mon duk pu hok dam nangkoklo ma? Athe ilitum Karbi Anglong ke lake langroi langjeng sangti arlong, ha thereng thepai an tame ilitum inglong aso apharman lo. Ladak ke komane akhei, komane akaprek abangphu, akaprek pen kevang, hala Bihari, hala Bongali, mate kaprek kaprek keche aso aphan dim keme kepekponji pu athai kalilo, adim kalilo. Ladak ke inglong arat mate Karbi arat aphansi nangpanong pilo. Lasi halaso nangpanong pidet aphi sitame non bangso alamdon kachetok along pi pusi constituency kep politics mate rat chari ajakong keche aso aphan tame la inghoi kep abang jakong pipondetlo. Halaso jakong pipondet along ke nelitum APHLC asong mate Karbi arat ke nelitum chedondun thekthe. Nelitum APHLC pen ke bangso monsam alamdon along inghoi kep kaprek kaprek akhei atum aphan ketho pipondet aphuthak chedondun thekthe. Lapen bangso alamdon che-envek nangji pusi kehang padopon. Sonsi bangso alamdon che-en-erek pulote ansose kachesong asai dengponbomji puta thanpon. Nelitum chiniji Karbi Anglong seat kep abang ke chojordamdetlo. Athema ilitum arleng kethe atum lapu-an kethekthe kajoklo. Akhei Tuliram Ronghang sitame alangli Karbi Anglong ke bhari bhari a-lecture thekpiklo. Bonsitame New Delhi along damlo, Hindi anta ningjidun thekthe pu arleng kethe amatsi. Hala seat kep abang ta ho langludun phlot khangjanglo. Lasi nelitum ning dukpiklo. Si labangso alamdon alanglitum chephriphe tik ke nelitum laso ametheng tom pen nelitum chesongbomji lapen chesongverji lapen lason arleng kethe atum ke mo mo tame rat aso atum itum kaphailo pote itum Karbi Anglong ke virkok khangjangpo. Lasi non ama non alom itum Karbi akhei atum ning pungsi ilitum chesongsi lason arleng kethe atum aphan ke itum paremvek nangpo. Lasi akhei Tuliram Ronghang nangli ke Karbi Anglong kachojordamdet apot ke nelitum Karbi akhei mo mo ta nangliphan nelitum ahin pen nangdiya un-e. Bangso asai along Mahamaya Constituency Committee amaiphu Mongol Sing Teron, Howraghat Legislative Assembly kongchunbang Robising Ronghang, Youth Wing amaiphu Longsodar atum pen danglok penang an APHLC asong japo atum chetongdun. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Silonijan Range Office keparlo Chokihola Bogijan Beat Account atum patu dap adap kangthang porphai isi ra chitim along Kalioni Phonglangpi aroi along plang 60 kanghu athengpi kenemdunlong. Bogijan Beat Account along kedo Forest asaikhi atum keton kelang kachepaduk ajoine tudap adap porphai isi ra chitim along Kalioni aroi along humpli kaipho aphan pen kevanbom plang 60 kanghu athengpi nepdunlong cheklo. Forester 1 Dorsing Timung pen kejaponlin kenep asai along akanghu atum lang kechonlap ajok nepdunlongledetlo. Setame kenep longchek plang 60 athengpi lake Bonsun lapen Bogi Poma henlo. Pherangke karju ahut Forester 1 Dorsing Timung kapachini ateng ke kenepdun adim lake Kalioni, Sri Lanka Ghat along. Lapen labangso keplaktang athengpi plang 60 pen sika 70,000 bak anam le tahai pusi pachinipon. Kalang ahok lo turi aju porphai baji 1 ra ajiting apor nelitum dak Bogijan Forest Staff lapen Home Guard personnel atum pen Sri Lanka Ghat along phan humpli thengpi vanbom ahut nelitum neplonglo. Ahormu kevan ke kachini ateng ke ho Sarihuti pen Borlangso lapu na pensi vantu. Lapen aju ke gari risi, truck, Tata Mobile risi, athengpi mokha thapsi ta office a compound along lo lapen si. Ante laso athengpi ke government a schedule ko-an bak a range a rate longpo la? Thengpi ke plang 60 do, lapen ador ke 70,000 sose choi. Neli pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Tangte pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.